mga construction workers agin patigayon nga bypass operation sa Station Drug Enforcement Team sa Mandurriao Police Station sa Barangay Bulilao, Mandurriao, alas 7:20 ng gabi, Mayo 25, 2024. Ang arestado ang si Joselito Borja, 34 anyos, sa residente sa Barangay Mansaya, Lapuz. Nabaklan ng arestado sa isang kaplastik sachet sa ginapatian Shabu gamit ang 2,000 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa iyang paginakopa ang 8 pagit ka plastik sachet sa ginapatian Shabu. Kagiban pa nga mga non-drug evidence sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Val Cambila, hepe sa Mandurriao Police Station. Ginpayag singa duwa kasiman ng ilang monitoring antes ginkasan na sambit nga operasyon. Accordingly, ang iyang supply is nagaling sa distrito sa Harong. I-check itanawon ginaton order base ini. So kung may mga suki siya sa dra nga mga area, personally ginadulong na ini. So not only sa lapas, probably ang iyang scope sa iyang pagbaligya sa illegal nga droga, kundi naglapaw na diri sa area mismo sa Mandurriao. Mga ka-K5, ginabanta sa 5 gramos ang na-recover nga suspected shabu, kag mayari ni sa estimated market value nga 34,000 pesos. Balita nagikan sa distrito sang Mandurriao. Ako si ka-K5 Eric Canyazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyong Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.